Hoi. Dhan lagai ase de, aji toh bijon lagai ase. Manu 20 jon loi kena aise. Aro sob yate, o phale bi ekta party ase, moi jai na dikhai dibo. Ei, ami la camp khan te dukan ase de. Aro moi toh cookman ase. Bhat sat moi pakai ase. Sabi toh, bhat toh ghor te para banai kena anise. Etu chutney khan aro yate toh khali mangso, mangso toh. Enika banai ase de. Wow. Aro etu la opor te thik etu line te toh lagai kena ase de bichot no. Ephale bi ekta party ase jai na. Hey, bishi gorom ase de, moi toh kapra bi laga nai. Cookman ase. Upai nai, aji toh bishi khushi pai ase. Eman 2 mohina toh pura lagai yate kheti te na. Ba kheti bi jui bi nohomai. Etu para bishi tok tok paise de, sapa kuri kuri kena. Toh aji toh bichon lagai ase. Manu moi milai kena 21 jon ase. Aji moi la kheti te dhan bichon lagaise. Etu apni khan ke olop dikhai di kena moi la video toh yate para end kuri ase. Kiman jon para moi la video sai dise, sob jon ke thank you kena janai di ase. Aro next vlog te log kuribo de. Bye bye.